Welcome back to my YouTube channel. Jotono lamsogo ani vlog o. Kha khaio jotono kaham tongnai hinwi nai. Ang bo kaham no kisa busy o tongo ang khe do. Hinkhe nai tongdi do omo video hinkhe 21 tarikh ni se. Omo 21 tarikh ni video se tma hinkhe atno ang mane o gana o kisa video upload khai maliya do, tma hinkhe aswk time kwrwi wngkha ani, ani o bising bising khe bo assignment choli tongo hinkhe ba. Ang kisa time manliyani bagwi late wngkha o video upload khainani. Hinkhe norok nai tongdi do, ang phunugwi tongphano atno ang tamo tamo wngkha mane bahai khe ani reaction wngkha naidi. Amswk khe lengkha ang, ani sala si ano video khlaima tongsio. Tangkhe bo mangsi video khlaio hinmano, hinkhe ang bo chekor simi rina hinwi nai bono video khlai sidi hin sakha ta. Hinkhe bo eko ano chagwi tongo, lama rok ta oroni view rok mar khe naithok baio, nongno phunukgani do nai tongdi. Pura hacham hacham khe mar khe chugo, ta hinkhe omo mwtaini jaga hinkhe onek kuchugo se do. Kuchugo bolte duita jaga ma rio, hinkhe yango sorok bai thana hinkhe to onek chalo, gonta rok swkai thangna omo hai ta, hinkhe aro thangwi kana bo onek tugo, hinkhe bwswk khe lengkha ang, amono nukha hinkhe tei nari bobo kolomjakmani do, kolomjak sugo bo teibo. O kolom tini ano video khlaio, lama rogo video khlaio tabuk khe chwla bwla teisa sok twi nai oroni view rok nai gari. Amswk khe naithok baio. Hinkhe mane khum rok bo kaijak do oro, mane kwsa rok ni bithi rok twma twma rok bo kaijak. Hinkhe chwng to tini se first time phaio ang khe to. Bo khe phaijak no do, hinkhe ang khe kuchuk rok ma kaya, phai phano berai rok simi thango. O twi rok ta, taintuk rok simi se berai paio ta. Hinkhe tini khe chwng kwrwi. Mayang bai khanai re. Hello guys. Kwchwng himte himte maya songwi malaikha, bo bima man swngo ta, nano song phaiya da hinwi hinkhe phaiya hinwi sakha, haiphano ang bo se koti rikha, aro ang mwnwi mani mar khe tongo, lengwi ta bwkhano prank khaio. Sida mwnwi mankhe khe boi bung bung khe him thango ta, hwnkhe ang lengjak mani pura aro bwthok aro bwthok sai manliya. Amswk khe hachani khe ang nokno bwswk nukliya, amswk bo video khlai manliya bwla jaga jaga o. Amswk khe hachang kuchuk bobo lengjago, hwnkhe twi rok paisima nwnglaisio chwng aroni, tei mwtaini twi bo chwng daui nai nwnglaikha. Aswk bai wngliya ta, kapar wngliya paimani bai. Hinkhe chwng tabuk himlai tongo, oro mar khe koi pholok, bantorok tamo tamo kaijak ta se kaham kaham ang tongma khe. Hinkhe onek tongthogo aro thangwi, norok phaibaidi guys, onek aram nango hai se, hinkhe ang khe aro bus rok twiwi nai, agi o ayang tei lama hinwi nai sai tongo ta bono. Hinkhe thanglai tongo chwng tabuk. Ang amswk jora khe ma phaikha, tabuk ang lama phunukma jora hinkhe ma kakha do. Amo haino phaimani phuru o simi se kisa ma kao. Hinkhe yang hinkhe wa rok khajak ta mane kath jate bo hacham tolani kwlai khe kwlaiya jate mane rombwi kaimana ta. Jemon o building ni siri rima hai khe. Hwnkhe naidi ayang thalik bangmani thalik pura twi rogo se ang tukui aram khe tongna muchung hai phano twi manliya. Chwng kwnwi thango bwla hwnkhe bus rok bo khlaina nango chwng. Yang hwnkhe ha rok wngwi tongma khe ta kaklaiye watwi hai wngkha bwla. O mela wngya swkang hwnkhe chwng 20 tarikh ni hoite no mela, chwng khe 21 tarikh ni hoite thangkha, mane 21 tarikh o thangkha ta chwng second o. Hwnkhe chwng tabuk thanglai tongnai do. Borok choya pura biyang biyang ni borok rok bo phaikha, amswk bangkha. Hwnkhe sinima borok bai malaikha, onek tongthok sukha, kok rok bo salaikha ta chwng. Haiphano dol to onek malaikha to ani best friend rok bai, haiphano chwng kwnwi thangma ba chwng dati dati ma phaikha, chini nogo bo ma song thangna nango hinwi nai. Hwnkhe chwng nogo thangkhe se borok phainani hai ta. Hwnkhe uyango twi si twi pura ayang hachwk mane hachwk ni sorry mane aste hacham ni twi hai tongo ta aro bo. Norok phaina phaidi guys, omoni hinkhe Twipruma mwtai ama bai. Borok wngma naikari naikari. Tabuk tei kaisa jaga thanglainai. Hello. Miyong kaisa tabuk oro rinai. Abo da. Teisa borok komikha tabuk. Mane chwng oro se puilaina tongmani do, but saka phaisingo borok kom hinwi nai chwngno ayang bathuk rohorkha. Hinkhe yango next time ri phaikha ta chwng ayangni phainai. Norok background o khwnai mankha na gan rok choli tongo, mane mwtaini gan rok ta. Aro panda o police rok bo haijak oro onek saka o bo tongo police rok, nalaina agi haijak ta borok bo. Hwnkhe chwng mwtai rok ribai se nogo thangwi tongkha, chwng kwrwino thangwi tongo. Hwnkhe chwng thaisingo dolok malai chini ukologo ang video khlai phuru nukya da, yang borok hinkhe ani baisong. Borok nokhor hai khe chwng nasing tongna, hinkhe chwng khe tabuk thangwi tongo. Borok choya, borok thang rwrwk, phai rwrwk, thang rwrwk, phai rwrwk, omo hai khe mangno sanja hor wngwi paio ta. Bui phainai phai tongo, thangnai thang tongo, je kam painai mwtai bo sogwi nai, hinkhe jotono phlai paio, jani jani mansa khaio, baksa khe ba, hinkhe asa bo pholi baio, hinkhe ba phailai ta. Baksa khe ba jibonni logi hailaio. Ang no amtwi hinkhe kwchwng thanglai tongo tabuk. Nukha norok hacham no nugwi no ma rwngjakha na, haiphano aram nango do. Aske aram nango. Lengma khale lengkha onek no hacham ni bagwi ta. Tei satung bo tongkha adino mar khe. Abono kok kok sai manliya bo je korok se mari soi bo jotono lengwi ma thanglaio. Hinkhe chwngbo bus rikha, riwi nai phaikha ta duita jaga ma rio bus hinkhe. Tei na cherek cherek wngkha kwchak rok no haja twi haio ta mwtai khunumli o. Kaham no, but borok to bamjak kisa hanya la, hinkhe jotono no tuo, bwsa bwtwi rok no family member kaisa kle khusi khe phailaio, onek khusi wngo ang khe buini nukha hinkhe, onek khusi wngo tamni hinkhe bwsa bwtwi bihik bwsa rok twi ati khe wngkha hinkhe onek aram nangya de buini nukha no, hinkhe tabuk dile se haino duniya rok ulta pulta wng tongmaikha. Bwsa wngkha bwrwi rok, bwsa gwnang rok, bura rok, omo hai rok se khalai sio tabuk hinkhe. Bwsa ma wngkha pajoni bupha rok, twma twma rok bo. Hinkhe bwrwi sikli chwla sikla rokni hinkhe kunu phan se kwrwi. Mane dam se hinjakliya ta, hamjakmano dam se rijakliya omo hai. Kunu phan se kwrwi hai. Hinkhe abono amtwi kheno family kaisa tongo hinkhe mar khe khusi wngo ang khe. Buino nukma baino amni bo amtwi kheno chwng tini sakla bai kwnwi phai mwtai rwi thanglaikha. Ang bo first time, bo first time chwng kwnwino hamjakgwi tonglaimani nogo thangjak haiya khe ba tonglaijak amo hai khe chwng tini kwnwi khe mansa mansa ya busu bo phaikha chini bwkhani kok mote khulumwi nai. Hinkhe abono successful khaito je chwng sanmani, je chwng khulummani abono. Hinkhe nai bwswk naithokma pathor ang naithokjak sukha abono video khairima se khasa khaio. Kisa tiya se khlaiwi sina nokhorwi ma tongsio. Cheraini hala pura cute khe bini baba bai bamjagwi nai bini ma nokha se toka himwi tongo ta o chwla bo. Hai se abono nugwi ang khe aram nangsuk. Cherai bo sida cheklogo ta ang khe ang mwnwi rimani nadi. Ano naisik tongkho. Ang khe amtwi cherai rok nukha ang khe siniya phano ta mane cheklakna muchungo and bamna muchungo. Taklai hinkhe dokan rok kwrwi ta omoni bagwi ang norokno mela berai phunuk manliya. Taklai mwtai simi se tei mwtai saka rogo kisa misa dokan tongo dui tin charta rokno. Hinkhe tola rogo bo kisa misa tongo. Nari tola o, o twi rok hinkhe tuku yango mwtai khulum phaio ta. Hinkhe bui khe je kaya rok hinkhe aro bwthaklai tongbaio. Kaui de phaikha, kaui ba ating ta, mane je phaini phaio, je thangnai thango, len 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 watwi hai ta. Hwnkhe chwng khe eko gana sokphaikha. Nokhanani digi sokphaikha. Leng sukha. Pura amo nokhor bai se bwkha santi mansu. Amoni ta khub aram nangkha mar khe si. Hwnkhe hwnkhe borok rok bangsukha yang tola o ta kachak rok hwnkhe na. Kha khaio kajak no wngna borok yang background norok kisa phu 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 rok khwnai mankha na do pura ang voice record khai tong phuru ang bo kheto thangwi se voice record ma khai sio twma hwnkhe khe ang aram nangjago ta nobo sisi achugwi khaima se sida nobo aswk khe phaikha phaiyani phaikhe bo sida disturb khlaimani mar khe joli tongo ang hwnkhe oro ribui tongbaikha pathor rok watui wakhobla swkang doro bo. Hwnkhe norok believe da khai naigadi. O mwtai tolani phaiwi je twi o kaphaio, aphuru no ani yago lari kao ta do. Hwnkhe ang norokno phunukjakliya first first o. Hwnkhe nakardi. Hwnkhe abo se kakya kakya pura swkak swkak chwng abono try khai naisukha motom rok suwi nai. Yak rok ni rom naikhe ta onek kakya. Norok believe khai khe ang phunugwi tongo yak ri lak riwi kakya. Hwnkhe bui ano naisik laikhe do mane gana gini him tongnai rok ta. Buini reaction hwnkhe ani mokol wngkha, mane ani yago masa thanglai sio. Ta hwnkhe bo abono sai tongwi ko. Bui naisik thangma rok sai tongkha ta, bo kolomjakmani pura lengjak sukha, tabuk tei bono bike chalogwi hano ma kwlang sa o. Khairokma sijak khe. Chwng mai khulai sukha phungni mai chaya haijakma bwla. Busubana hinwi hwnkhe lenglaijak pura. Hwnkhe ang khe lari rwma khwnai thangsugo yago khe hwnkhe oro chwla rok je lainai rok naisik teisa. Hwnkhe ang hwnkhe borok teisa ano naisikjak khe o yago mang focus khai naisik laio ta hwnkhe. So naisikna naisik tong si to hwnwi nai. Ani moni si patna tang abo nai nai hwnkhe bui ano nugwi thangbaikha. Hwnkhe o lari bo kas kakliya, kas kakliya, kisa phano kakliya pura. Ang jephuru o bike gana sogwi o aphuru o hwnkhe ang abono swkagwi rikha, "Nwng thangsidi, ang ketajak sukha," hinwi. Hwnkhe bo ano teibo yaktwk saka saka rok kai tongo hwnkhe ang ketajaknai borok ketaiwi nai ang romwi thangsidi hinwi saikha. Eko tabuk thangya kho do ki ang phunugwi tongo abono no. Bui naina khe naisik tong hinwi ani dol bai malai phuru bo ang phunukha do, haiphano ang video khlaijakliya aphuru hwnkhe. Hwnkhe ang leng sukha bwla himwi mang, himwi mang, himwi mang pura lengmani. Yakung pura sai thangbaikha. Juta to ma twiya bwla, juta hwnkhe chwng o je sorok gana o aro no juta ma kwlango, dogano kwlangkha ta chwng khe buini dogano. Hwnkhe borok bo phalio thango naharwi bangmani. Ani nokni borok rok bai hwnkhe ani dara bai swkang malaio ang, tarpore hwnkhe ani kwkhwi bai malaikha, tarpore hwnkhe ani parani eko baisong rok, yongni bwsajwk ta baisong, bachwisong, darasong onek malaikha. Eko naigwi guys, ri suna bangsukha, omo khe tin chum thangma se do, onek ri suna bangkha. Taibo tongo ang khulukya kho bag o, hwnkhe kheno suk phuru khe tongma khe tangnai. Bini bo naigwi amswk bangkha. Yang hwnkhe ani college dress, amo bo watwi manjagwi nai sida sitrajak eko. Ang tini o mwtaini phaibai nai tam tam khaikha hwnmale ani ri suna khe bangkha. Tongbo phunukha thaichungo phunugwi mankha, nok nugwi mankha na hwnkhe kok rok sarimani leng sukha tini amswk lengkha. Yango kokrai manjak hinkhe ba teibo langkha ta. Lum tusuk satung tung tongo hinkhe because chwng tini thana hinwi planning khaimaya to chwng khwnao thana hinwi tongmani. Ang bui thangma nugwi tongo se mala thana mungsuka ta hinkhe bono sawinai chwng dadini thang phaikha. Chwng 9ta digi rok thangkha na hinkhe ayang sui tam jani mungsa chwng 9ta jani time o thangmani o 2ta o sok paikha, 2ta bajiliya tei 1:30 rok wngkha na ta. Khe tukun tukuya kho ayangni phaimani phaikhe no fan tola o aswk lam bai khe rok khe bwtwi kisa laikha hinkhe tabuk manwi kisa huchang lai tongo, manwi hubaikha hinkhe ang direct tukuwi musui tongsinai ta. Hwnkhe ani video no naitongma bagwi jotono hambai. First to last naima bagwi, next vlog o malai phinai.